'O rancetiello 'e via Partenope. Aiere che ghiurnata 'e viento, mentre cammenavo pe' via Partenope, me so' affacciato 'ncopp' 'o scuoglio d' 'e Castelle 'e ll'Ova e che te veco? Nu rancetiello 'e scoglio ca stracquo e strutto, cumbatteva cu nu rancefellone, isso gruosso, russo e 'ncazzuso vuttava 'o rancetiello a mare. 'O puveriello chino 'e paura cercava na via pe' fuire. Ma l'onna àveta de lu mare faceva paura ancora 'e cchiù. Pure nuje 'e vvote ce truvammo 'mmiezzo a duje pericole, ce vutammo 'a na parte, po' ce vutammo 'a n'ata, senza sapé che pisce pigliare. O rancetiello allora s'è fatto curaggio e cu tutta 'a forza d' 'e braccelle soje s'è menato senza paura sotto 'o rancefellone. Isso s'è fermato pe nu mumento nun sapenno cchiù che fà. Si è arreterato e 'o rancetiello, n'ata vota, si è annascuso sotto a isso. Intanto 'o core d' 'o povero rancetiello curaggiuso sbatteva forte, cchiù forte d' 'o mare quando 'o cielo è niro. Hanno fatto sta storia pe duje minute, nfino a che 'o rancefellone, nun sapenno cchiù che fà, se n'è ghiuto 'a coppa a n'atu scoglio. Quando 'a via, quando 'a via pe fuire è pericolosa assaje, allora, allora è meglio piglià 'e guaje 'e faccia. Tutt' 'e cose teneno na soluzione, sulo p' 'a morte nun ce sta.